Samdi le 26 novam 2022, mersi ou fidel o randevou. Anou get ansam tit ki finn dominn laktialite azordi. Lansman Family Support Services azordi par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Enn gise finn ouver kot bann viktim violans kapav vinn denonse. Lor zafer dife dan Mare Chicose, National Disaster Risk Reduction and Management Centre finn vinn delavan avek enn solision, servi dilo ek later pou tegn dife. Bann lotorite ape kontign monitor kalite ler pou ki napa ena sikoz. Lor kes enn zenn pasiant ki finn perdi lavi dan lopital Jeetoo le 23 novam dernie, Minister Lasante finn met dibout enn komite pou resi kone ki finn deroule. Ek andeor nou bann frontier, bann lekol dan Ouganda finn ferme pou anpes ka Ebola fane. Madam, mamzel, misie, bonswar. Dapre bann sif minister, 2455 madam finn viktim violans an 2021, kont 3294 sa lane la. Sa montre lanpler violans anver bann madam ek bann tifi. Sitiasion dan lemond, li pa pli korek ki sa. Enn madam lor trwa finn deza sibi enn form violans domestik ouswa abi sexiel. Bann lotorite ape travay for for dan sa lalit la, me Premie Minis dir ki se enn vre challenge. Pravind Kumar Jugnauth dir ki tou dimoun bizin aksepte prinsip egalite zom-fam pou mantalite resi sanze. Premie Minis finn lans Family Support Services azordi gramatin dan Abercrombie. Se enn gise akot bann viktim pou kapav denonse ek gagn soutien ki bizin. Reportaz. Enn ka violans domestik, se enn ka de tro. Selon enn letid ki Liniversite Moris finn realize an 2016, kou ekonomik violans ant bann koup li estime a 2 miliar roupi par an. Dan konba kont violans anver bann madam ek bann tifi, gouvernman finn kre enn platform integre pou armoniz tou bann servis ki bann lotorite propoze, parmi Brigad pour la protection de la famille ek osi lapolis. Statistik montre ki dan lemond, enn madam lor trwa finn deza sibir enn form de violans domestik ou enn abi sexiel. Lane dernier, Brigad pour la protection de la famille finn raport 3079 ka de violans. E dan 2455 ka, se bann madam ki viktim. E sa lane la, ant zanvie ek septam, Minister Egalite de Zanr finn anrezistre 4003 ka de violans. E dan 3294 ka, se bann madam. Enn sanzman mantalite, li plis ki neseser, selon sef gouvernman. Enn zafer ki nou bizin konpran osi, se ki pou nou kapav ena enn sanzman dan mantalite e pou nou kapav progrese, fode nou aksepte le prinsip de legalite de zanr. Nou bizin sirtou tir sa dan nou latet ki enn misie pa kapav deklar li siperyer ki enn madam. Li bizin koumanse par momem kom Premie Minis. Si ou enn Premie Minis ki ou pe bat ou madam, ki lexanp ou pe done? Ki dimoun pou dir? Ki lazenes pou dir sirtou? Lazenes pou dir, get nou Premie Minis ki pe fer. Li korek sa, li bon sa. Koumsa mem nou bizin fer. E mo pe koz sa avek tou le serye, pa pou fer okenn joke. Parski seki nou viv dan sa pei la, se zisteman nou bizin donn lexanp. E mo fer mwa enn devwar, kan mo koze lor ninport ki size, mo pa parfe, me mo fer mwa enn devwar pou fer seki mo dir. 16 zour aktivism pou eliminn violans anver bann madam ek bann tifi, se langazman Lorganizasion Nasion Zini alokazion Lazourne Mondial pou eliminasion sa fleo la, enn langazman ki Moris osi finn pran. Apartir dozordwi, nou bann ofisie dan mo minister, le sikolog, le Family Protection Officers, bann ofisie Brigad pour la protection de la famille, zot pou ena enn lokazion, enn lie dan enn sel, sou enn sel twa pou zot travay ansam. Ladrog, violans domestik, li lie intimately, comme on appelle. Nou ena alatet de nou gouvernman enn Premie Minis ki napa pou sede, li pa pou rekile. E dayer, sa li et demontre par bann sezi rekor ki pe ena de ladrog se zour-si. Ranfors bann aksion bann akter piblik ek prive ek osi sansibilizasion lopinion piblik. Se bann mezir ki bann lotorite pe prekonize pou lager kont sa fleo la. Finn prezant osi bann Standing Operating Procedures devan Premie Minis, zot definir bann rol sak institision ki inplike dan sa konba la. Anou aret violans kont fam ek tifi. Pez bouton rouz la. Kouma ou kone, dife finn pran dan Mare Chicose depi mardi. Bann lotorite ape fer tou seki bizin pou resi tegn sa dife la. Pou aster la, National Disaster Risk Reduction and Management Centre finn trouv enn solision, metriz dife avek dilo ek later. Nou aprann osi ki finn resi metriz 20% sirfas. Bann lotorite ape osi kontign sirvey kalite ler. Enn lekip redaksion ti dan Mare Chicose azordi. Dan Mare Chicose, depi ki insandi finn demare mardi, National Disaster Risk Reduction and Management Centre, zot pe fer bann aktivite lor plas avek Solid Management Waste Division. Dès le premier jour, la priorité, c'était contenir dife e anpes dife propaze davantaz. E sa lapros la, inn marse. Metod pou redwir sa emision de bann lafime e de sa bann gaz la, se, dan term sinp, se fann later lor sa plas kot dife inn pran la. Pou fer sa, ou bizin ena, premierman, delo, pou ki ponpie kapav refrwadi sa lespas la. Bann kamion ki amenn bann salte depi Mare Chicose, zot pe atann pou fer enn peze. Pena repo, an sa samdi la, se enn zour travay parey kouma lezot. Aujourd'hui même là, avec le Disaster Center, nou fer bann dot deplwayman pou ena dan lapremidi, kot nou pe fer an sort ki nou kapav fini kouver tou bann dese la le pli vit posib. Setadir, au fur et à mesure le zour ki nou pase, nou pou ena pli devlopman, lafime la pou diminie. Inpe pli lwin, nou rankont Manta, Shirley ek Janine ki finn demar zot lazourne depi 6 er gramatin. Lafime napa pe paret fatig zot. Non, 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 li pa pe afekte nou. Nou pa pe gagn okenn problem par sa la. Pou lemoman, nou pa pe gagn okenn problem. Nou pe travay normalman. Travay pe bien pase, malgre enn kote enn de poto inn gagn dife, me sa pa pe deranz nou. Nou pe travay, tou oke, pena okenn problem pou nou. Sa lafime la, li pa pe fatig nou, li pa pe deranz nou, nanye, nou pe travay alez. Pli lwin dan Bimanik, lekip National Environment Laboratory, NEL, pe egzaminn kalite deler ek gaz avek sa bann laparey la. Ena de tip de pousier ki nou pe mezire an se moman. Se enn pousier ki nou apel PM10, particulate matter, setadir lapousier PM10, setadir ki li bien, bien finn, ki nou pa remarke avek nou lizie. Nou pe mezir sa an kontini. E normalman, dapre nou standar, nou sipoze mezir li, setadir an period de 24 er, right? Pou nou kone, pou nou etabli efektivman eski lakalite deler li afekte. Nou ena osi enn lekipman portatif e ki nou pe servi pou mezir bann gaz osi, right? Sa, koumsi lekipman portatif la, li donn nou bann rezilta instantane, li donn nou bann spekt ki nou analize laboratwar lor enn software pou nou kone efektivman ki bann konpozan dan ler ena. Eski li enn nivo nosif ou pa? Me ziska mintnan, Dieu merci, nou pa'nn gagn okenn bann valer ki, setadir ki depas le norm. Se demin ki pou konn bann rezilta konsernan partikil lapousier dan ler. Li regretab ki malgre bel devlopman dan pei ek retour enn feel-good factor, lopozision ape kontign manevre pou detrir konfians dan bann linstitision ek lapolis. Se seki depite Sandra Mayotte finn dir azordi, ti pandan konferans de pres MSM dan Port-Louis, finn osi koz lor langazman san fay gouvernman pou eliminn ladrog dan sosiete. Kont randi. Apenn linn repran depi kriz saniter, lemond inn anbourb li dan enn mare nwar ekonomik ek enerzetik avek linvazion Likrenn par Larisi. Me Moris, selon depite Sandra Mayotte, inn resi sorti ladan gras a bann langazman finansie ki'nn inzekte dan bann lindistri kle ek sirtou pou bann ki pli demini. Li bon ki nou rekonet sirtou ki sitiasion la, li ti kapav boukou pli grav ki sa. Li tris pou nou dir ki divan otan de devlopman, divan otan kiksoz ki pe deroule dan nou pei, otan ki nou santi ki ena enn retour d'enn feel-good factor dan lepei, ena malerezman enn lopozision ki pe ankouraz lapopilasion a lanarsi, enn lopozision ki pe insit lapopilasion a larevolt, enn lopozision ki pe kre ladivizion dan lepei. Zordi, zot inn ariv mem pou vinn zet labou lor lafors polisier. Avek konplisite bann trafikan, zot pe donn linpresion ki sa gouvernman la pe piez so bann adverser politik. Pena okenn kou monte. Bann aktivite sportif ki pe met an avan par gouvernman, depite Sandra Mayotte inn explike ki li pou elwagn bann zenn avek ladrog ek bann gran sezi spektakiler prouv li. Mo rapel ou, pa bliye, ki se Sir Anerood Jugnauth ki ti demann met enn komision danket lor ladrog dan nou pei. E sa lepok la, ansien Premie Minis, donk, ti dir li pa neseser met komision danket. Eski li ti pe rod dir ki li pa neseser ki nou protez nou bann zanfan morisien kont bann fleo ladrog? Zame nou pou les bann trafikan ladrog vini, vinn instal zot konfortableman, vinn anrisi zot lor ledo bann pov malere. Nou pa kapav servi tou kalite pretex pou zet labou lor linstitision la an antie. Sa, ankor enn fwa, se enn demars ki orkestre par lopozision. Depite Mayotte inn osi rasir popilasion kanta lasarnman gouvernman pou liber popilasion depi lanpriz ladrog. Ek touzour dan konferans de pres MSM, depite Kavy Doolub finn dir ki bann infrastriktir sportif ki finn met dibout dapre bann norm internasional, zot prev vizion Premie Minis pou ki popilasion kapav epanwir. Depite Kavy Doolub inn rapel ki lanplasman Blue Bay Beach Arena ti a labandon e kan inn instal bann infrastriktir standar internasional, linn montre konsepsion dinamik progre bann otorite. Nou Premie Minis, li pa enn vander rev. Li pa zis koze, li fer seki li dir. Li ankouraz lapopilasion a lapratik sportiv, li akonpagn nou ansam. Li bon nou rapel ki se sa mem vizion la ki le gouvernman ti ena kan li ti mont konplex sportif de Côte d'Or. E ki kalite remark, ki kalite palab nou pa finn tande lor Côte d'Or dan lepase. Ena sertin ti pe dir, e malerezman repri par bann long, long lartik de pres, ti pe kalifie proze Côte d'Or kom enn elefan blan. Tre tipik de lopozision, pa trouv nanye bon, kre enn espes de santiman anti tel proze, anti sesi, anti sela, met negativite dan latet dimoun. Me erezman, e pou la eniem fwa mo bizin dir, lapopilasion li konn disting ant selwi ki pe travay ek selwi ki pe nek blablablabla. Samem Côte d'Or, samem proze ki bannla ti pe dir lelefan blan la, kaye rezervasion pou 2023, lane prosenn nou pe koze, li ranpli a plis de 50 %. Avek bann fet ki pe raprose, bann intervenan inn demann popilasion pa fransir bann limit pridans. Li fer parti de nou folklor pou amize pandan laperiod festiv. Li bon nou amize, me selman fodre pa nou abize. E sirtou, pa bwar, pa konsom lalkol, pran volan, kondir, apre al tap ar dimoun inosan, e sou lefe de lalkol, pa mem rapel kisannla ki ti pe kondir, kisannla pa ti pe kondir. Mo ti ape dir ou li dan tit, Minister Lasante finn met dibout enn komite lor neglizans medikal pou fer lalimier lor lamor enn zenn pasiant dan lopital Jeetoo le 23 novam dernie, enn desizion ki finn pran apre ki finn fer enn lanket preliminer, se seki minis Kailesh Jagutpal finn dir. Anou ekout li. Dabor, sinpatiz avek lafami, ou kone, kan ou perdi enn zanfan de 10 an, tre, tre difisil, tre, tre dir, dan bann kontex, kouma nou kone, li ti fer enn operasion. La, le minister de la Sante, dabor, li inn fini demann enn rapor avek tou bann medsin, bann infirmie ki ti travay sa zour la, e toutswit, yer, nou fini refer le ka a Medical Negligence Standing Committee pou li, li fer so lanket. A se stad, nou finn mem demann le MNSC ki li kapav pran bann lanket koumsa an priorite. parski pou nou, nou bizin konn lazistis, nou bizin fer lazistis, eski ena eleman de neglizans medikal, e definitivman, le minister de la Sante pou pran bann aksion e fer bann sanksion ki bizin, san tarde. Laktialite kontigne apre enn poz pib. Oui, les zolies deals d'Intermart reviennent. Échangez vos points privilèges One World et profitez des zolies deals sur le air fryer, le nettoyeur haute pression Black & Decker, le ventilateur West Point, l'imprimante Canon, le barbecue grill et parmi tant d'autres. Alors, c'est pas zoli tout ça ? Intermart, tous unis contre la vie chère. MBC ape propoz enn plan retret volonter pou so bann travayer ki ena 55 an ou plis. Ape propoz plizier formil, tou depan tan servis. Stasion Radio Televizion Nasional ape vinn delavan avek sa plan retret volonter la apre enn demann bann staff. Anou get sa ansam. Zot ena zot tou plis ki 30 an servis dan stasion Radio Televizion Nasional. Deryer kamera, dan rezi oubien dan bann pos administratif, sakenn inn kontribie a so fason dan devlopman odioviziel piblik. Sa bann anplwaye la inn zordi fer leswa pran zot retret antisipe avek santiman devwar akonpli. Se swit a reket sertin manb personel ki MBC inn vinn delavan avek sa plan retret volonter la. Pour moi, je dirais franchement que mo pa ti pe atann du package que on allait offrir. Ok? Ben, franchement dit, après 36 années de service, mo amplement satisfait et que le management nous a dit, ben voilà, la proposition est là, zot ena enn swa, zot ena enn desizion. Il n'y a rien d'obligatoire, mais moi, personnellement, je dirais que c'est un cadeau. VRS la, se enn sitiasion kot nou, nou ena anvi ale, parski direksion inn fer enn bon of, kouma dir, ki bien alesan, e nou remersi management ki, kouma dir, inn pran par so staff, kouma dir, inn konsider nou a 100%, e sirtou le direkter, e management, personn, pa'nn fors personn pou ale, epi al par nou. Mo fer 35 an servis a la MBC, e mo parmi bann ki'nn fer aplikasion pou le VRS, ek se mwa mem ki'nn ekrir mo let pou mo retire, e mo happy, mo pe les laplas o bann zenn ki pou kapav al pran le semin de fitir. Apre enn lartik ki finn aparet dan enn lagazet, MBC tenir aport sa bann eklersisman la. Suite à un article de Florent Lepoigneur de l'Express ce matin qui nous fait état de plan VRS de la MBC qui passe mal ici, mo tenir a aport bann klarifikasion. A la MBC, bann staff de la MBC, zot inn fer demann pou enn retret antisipe, sertin bann staff. Donk, bannla, sertin bann staff inn evok bann problem de sante, dot staff, zot inn dir, par exanp, zot angazman familial inn diminie, par exanp, zot nepli ena loan, par exanp, e zot inn swet parti a la retret pli avan ki zot ler. Donk, nou, a la direksion, nou'nn etidie sa size la, e nou osi nou trouve ki, par exanp, avek bann devlopman teknolozi, nou pa neseserman bizin otan de personel pou operate enn sistem. Le management de la MBC inn travay lor enn plan de VRS, e sa plan la inn aksepte, inn aprouve par le board de la MBC. Enn servis odioviziel de kalite, li pas par profesionalism so bann anplwaye. MBC miz boukou lor kontribision sak anplwaye. Mo kapav dir e mo kapav konfirme ki lamazorite staff inn akeyir sa plan de VRS la. Mo tien a presize ki sa Voluntary Retirement Scheme la, se volonter. Se pa enn forced retirement scheme, se pa enn compulsory retirement scheme. Biensir, le hic dedan, ki ena parmi bann bon profesionel, zot inn deside pou ale, nou pa kapav fer nanye. E de lot kote, ena enn de brebi galez ki zot pa travay, zot pe enn tipe difikilte. Me sa nou pou gete apre. Me sa, seki nou pe koze Voluntary Retirement Scheme, se bien volonter. Mo'nn fer mo request e la, mo'nn gagn labonn nouvel ki le board de la MBC inn aprouv li. Pena okenn obligasion, li depann de la personn. E donk, apre 37 an de servis, ki pou mwa, se enn devwar akonpli e osi se enn rekonpans pou mwa. Donk, mo dir le direkter zeneral e so lekip enn gran mersi. C'est avec beaucoup de joie, staff MBC finn akeyir sa plan de VRS ki'nn met an plas par le management de la MBC. Nou remersie le management pou sa. Personnelman, pou mwa, se enn gro seriz lor mo gato de plan de pension et de retraite. E finalman, sinserman, pou mwa, se enn lexersis tre inportan pou enn institision kouma la MBC, pou permet a bann ansien de partir onorableman, pou evantielman rekrit, setadir permet a la MBC de rekrite bann zenn talan ki anvi pratik le metie de limaz. Pou bann seki pe pran zot retret volonter, formil ki propoze par direksion MBC li alafwa enn omaz ek enn rekonesans apre boukou lane devouman ek angazman anver korporasion la. Lor plan politik, finn ena konferans de pres MMM azordi gramatin dan Port-Louis, finn koz lor plizier size kouma sispansion Dokter Arvind Boolell, dife dan Mare Chicose, grev lafin Nishal Joyram, COP27 ek dinasti dan parti. Koup di Mond dan Qatar, kat zour apre ki Lostrali finn gagn bate, li finn gagn so match azordi kont Tinizi, 1-0. Bann nouvel deor, tou bann lekol finn ferme dan Ouganda de semenn avan dat ki ti prevwar, enn desizion ki finn pran pou anpes Ebola fane laba. Pandan de dernie mwa, 55 dimoun finn mor akoz Ebola. Anou gete asterla bann nouvel letan avan nou klor sa biltin la. Sitiasion zeneral, bann niaz depi lest, sidest pou inflians letan lokal. Bann previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz azordi aswar ek dime gramatin, kapav osi ena lapli lor bann oter. Soley pou leve dime gramatin 5 er 21 ek li pou al dormi dime tanto 18 er 34. Nou'nn ariv lafin sa edision la, madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware lor MBC. A tre biento.